Mart Tilk ja ma olen, kunagi olin ma füüsilist isku ettevõtja ja praegust on mul küll paar ettevõtet, aga ma ei ole hetkel nagu MEP-iga aktiivselt nagu seotud. Ma ei mäleta täpselt selles mõttes, et ma tean ühte olulist minu meelest sündmust, mis kas nüüd eelnes või järgnes otseselt MEP-iga seotud algatusele. Ja see oli üks Taani ettevõtjatele külla mineku reis. Ma olin 96–99 Märjamaa vallavanem ja tegelikult Andres, kes tookord MEP-et hakkas vedama. Ühesõnaga me saime nagu väga hästi läbi ja tegelikult sealt tekkis see idee, et ettevõtjatele Märjamaale teha selline üks asi see reis ja tegelikult see ka siis pärast formuleeris ka selle MEP ehk siis ettevõtjate ühenduse loomisega. Nii et selles mõttes, kui ettevõtte ühendus loodi, siis ma olin juba vallavanema ametist küll prii, aga just nimelt, et kuna tol ajal sai tegeletud erinevate asjadega, siis minu jaoks oli see FIE vorm nagu võimalus ettevõtlusega nagu alustada. Nii ja naa. Ehk et tegelikult ma arvan, selles vastuses on see peidus, et eks mõnes mõttes ma arvan isegi, et me plaanisime algul võib-olla veel enamat, kui me tänaseni oleme nagu saavutanud. Ehk et kõrvale on tekkinud Rapla ettevõtjate ühendus, naiste ettevõtjate ühendus ja ma arvan, et võib-olla kui me omal ajal tegime, me mõtlesime, et okei, et see võib olla küll ainult Märjamaa ettevõtjate poolt loodud, aga kindlasti me mõtlesime, et sinna võiksid ka veel rohkemad ühenduse liikmed nagu kuulda. Ja kui mõelda nüüd sinna 10 või 15 aastat tagasi, siis ega tegelikult see liikmeskond väga palju muutunud ei ole. Ehk et võib-olla algul meil olid suuremad plaanid, aga see reaalne ja tegelikkuses on mänginud selle, et seal on täna ikkagi väga kindlad inimesed ja see liikumine on seal olnud suhteliselt väike. Väljakutsed võib-olla oli ikkagi see ebastabiilsus või ütleme nii, et küll olid inimestel ehk siis Andresel ja need, kes olid eestvedajatel, olid ideed ja plaanid, aga selline, et kuidas need ideed ja plaanid nagu rahastada, kuidas üldse see asi hakkab nagu edaspidi nagu funktsioneerima. Et ma arvan, et need olid pigem sellised nagu mõnes mõttes kas siis ootused või siis kartused, et otseselt ma ei mäleta, et meil oleks nagu selliseid väga nagu suuri probleeme just alguses olnud. Siin, kui meil asi juba käis, siis ma tean, et meil on aja jooksul olnud probleeme sellega, et leida ettevõtte ühendusele head juhti, sest tegelikult senini kõik ettevõtte ühenduse juhid tulnud ettevõtte enda seast, aga tegelikult ju ettevõtjatel on endal väga palju vaja teha ja et leida selle kõrvalt sellist aktiivset aega, see on olnud erinevatel perioodidel nagu raske. Kohe tuleb meelde Taani reis. Ma ütlen, et ma võib-olla täpselt ei mäleta, oli see enne loomist või peale loomist, aga see oli selline, kus ühesõnaga, kus inimesed said teineteisega nagu tuttavaks ja tegelikult selle reisi vältel me nägime tulles, ütleme nii, et sellisest ühest ühiskonnaruumist me nägime tegelikult midagi hoopis teistmoodi ja reaalselt meid Taanis, kui me seal käisime, viidi ka ettevõtete tehastesse ja tutvustati neid inimesi, siis ma arvan, et see oli nagu see, mis tegelikult ka kogu selle asjale selle väga mõnusa ja võimsa tõuka nagu andis.
Ehk et kindlasti on see üks süke hästi ere kohe algusest. Kuidas on arenenud? Ma arvan, et ta on arenenud selliselt orgaaniliselt ja mõnes mõttes ka rahulikult või meil ei ole minu teada olnud ettevõtluse ühenduses selliseid suuri ja väga põhimõttelisi selliseid revolutsioonilisi kuidagi mõtteid või ideid ja siis selle järgi nagu seda muutust. Et selle ühendus minu meelest algus peale on olnud sihuke kooskäimine, koos tegemine, olnud nagu sihuke põhi ja kandev idee ja tegelikult ka selle kogukonna nagu hoidmine ja igasugused ühiskäimised, ühised ettevõtmised. Ma mõtlen siin, tuleb meelde näiteks Itaalia Espo külastamine või siis ühised jaanituled või siis Lõuna-Eestis või teistes piirkondades ettevõtjatega kohtumised. Minu meelest on olnud need sellised, mis nagu on olnud nagu sellised arendavad nagu võimalused. Et kas need on rasked või kergelt tulnud? See on nagu, ütleme nii, et selle kohta ma ei oskagi öelda. Ma arvan, et see iseenesest juba see, et see ettevõtete ühendus, Märjamaa ettevõtjate ühendus on jõudnud 25. aastapäevani. Ma arvan, et see iseenesest on juba selline sündmus, mis on tegelikult, ma arvan, et 25 aastat tagasi me isegi ei arvanud või ei lootnud või ei uskunud, et me nii ja sellisena nagu koos käime. Et minu meelest nagu viimase aasta või aastate üks suurimaid väärtusi peale selle, et me ise käime koos, ise teeme neid asju, on olnud see, mis me oleme ka 2-3 korda aastas andnud võimaluse tegelikult läbi avatud diskussiooni õhtute ka väljaspoole inimesi seda ringi. Ehk et me oleme kutsunud ettevõtjaid ja rääkima erinevatel teemadel. Minu meelest on see üks nagu hästi kihvt asi, mis on tegelikult ettevõtjad suutnud nagu käima panna ja ma arvan, see on ka kindlasti üks väärtus, et mitte ainult me ise ei käi koos, vaid me tegelikult loome ka teistele neid võimalusi. Koostöö. Aga ilma ettevõtjate ühenduseta, milline on see panus, mis ettevõtjate ühendus on just sinu isiklikule ärile andnud? Millise tõuke? No kindlasti siin ühenduse liikmete hulgas on väga palju häid kliente ja usaldus on klientide kõige suurem valuuta. Kui sul on rasked ajad, kas sa leiad siin ettevõtjate ühenduse hulgas ka selliseid sõpru ja tuge, kelle käest nii nõuga võib-olla materiaalset abi võib küsida, kui seda peaks vaja olema? Laename kohe. No mitte alati, teinekord on vaja näiteks kompanjoni, mingisugusele toredale ettevõtmisele. Kindlasti on väga paljud, et ütleme, et valmis kõigiga siin koostööd tegema. Selge pilt. 25 aastat, milline on olnud kõige eredam hetk sinu jaoks selle ühenduse tegevuste juures? No algusaastad, et siis oli nagu kuidagi rahulikum ja mõnusam ettevõtlust teha. Täna on kuidagi pingelisem. Aga selle ühenduse juures meil on kõige põnevam moment olnud? Kindlasti inspiratsioonireisid välismaal. Seda nimetaks inspiratsioonireisiks, teame. Ja äkki üks tore näide siis inspiratsioonireisist välismaale? Käisime trühvleid kaevandamas. Kas on plaanis see äri ka Eestisse tuua? Ei pidanud toimuma Eestis, maastik ei sobi. Sead ei sobi, kes selle trühvleid otsivad. Aga suur aitäh sulle. Nii. Et aega on läinud 25 aastat juba, et ma ei tunduks seniilsena, värskendame mälu, kuidas kõik alguse sai. Alguse sai see meie Taani reisist, kuhu mindki kaasa võeti, naabervallast.
Ja mis ma siis räägin sellest Taani reisist? Kuna välismaal pidi kõik kallis olema, alkohol, mida me siis kõvasti veel pruukisime, siis pruukisime. Enam ei pruugi. Ostsime me kaasa Eestist odavat alkohooli kõik. Ka need, kes üldse ei võtad. Saabudes Taani, see oli vist Harhus, ladusime me laua täis oma kaasa võetud alkohooli ja imestasime, et kes selle kõik ära joob. Ka meie seltskonnas oli täiskarsklane Sulev Seiman. Nii, ja mis mul siis Taani reisist meelde jäi? Jõime selle kõik ära. Mälu jäi alles. Aga me oleme täna jõudnud sinna samma maale. Mul on meeles see üks isa, kes rääkis oma tütrest, et tema ei saa toetust, ei saa siit toetust, ei saa sealt toetust, et tema laps on andekas. Nii, mina siis ütlesin talle ilusti kenasti. Võta laenu, papa. Tütar maksab sulle pärast tagasi, kui saab tubliks. Ja mis ma siis veel mäletan? Seal oli meil see üks nõustaja taanlane, kes meile andis nõu. Käis minu laudas, mis oli siis nagu see niruvõitu. Ja tuli meile siis nõu andma. Nii. Ja kui me Taani jõudsime, oli meil küsimus, näita siis ka enda lauta. Seda küsisin käest 3 korda ja mis siis välja tuli. Taani nõustaja, kes Eestist nõustamas, tema oli oma lauda juba tühjaks müünud. Seal ei olnud enam mitte midagi. Ja tema oli läinud üle turismi peale. Ja siis ma küsisin, kuidas siis ka käive on või nii edasi välja. Tuli välja, et käive käib kõik mustalt ja see ongi edu pant. Aastad olid siis 90. Nii, ja peale seda, kui Taani reis sai läbi, tegime me siis enda meppu, kus on karvased ja sulelised koos. Saame hästi läbi. Oleme terve Eesti läbi käinud, sest kõigepealt käi ära Nuustakul, kui sa Pariisi lähed. Minul on veel eriti hästi läinud, sest ma olen ka Pariisis ära käinud. Kui nüüd peaks üks uus liige soovima liituda teie ühendusega, ta on veidikene kahkleval seisukohal, siis milliste argumentidega või milliste sõnadega sa teda julgustaksid seda sammu ette võtma? Meil on väga sõbralik ühing ja meil on väga toredad ettevõtmised, väga lõbusad ettevõtmised ja me oleme siin kambas olnud 25 aastat, vist enamus algusest peale ja meil on väga tore. No aga kui nüüd peaks üks uus tulema, võtate ta nagu kamba vastu või ta jääb nagu oma, et teil on juba omad naljad, viskate seal, no ma ei tea, vigurite. Ei usu, ma arvan, et ta sulandab hästi. Kuidas teie isikliku ettevõtte puhul on koostöö teiste ettevõtjatega siin piirkonnas sujunud? Ma tegelikult ei olegi nii väga enam ettevõtja. Kuidas siis sujus? Jah, sujus. Normaalne. Tavaline kinnine Eesti proua. Veel üks küsimus. Kui nüüd see ühendus muidugi, ma näen, on tõepoolest elujõuline ja liikmeid tuleb juurdegi, siis mis te arvate 10 aasta pärast? Kas tullakse kokku, kas on saal täis, kas kõik need, kes täna on jätkuvalt kohal või millisena teie näete isiklikult selle ühenduse tuleviku 10 aasta pärast? Ma näen seda väga hästi, sellepärast, et ma olen koolis õpetaja ja ma näen, kui aktiivsed ja algatusvõimelised ja ettevõtlikud on noored. Nii et ma arvan, et minu isiklikus klassist juba 6 aasta pärast sirgub siia päris hea seltskond ettevõtjaid. Seda on hea teada, et ühesõnaga on oodata sukest põlvkonna vahetust. Kuidas te näete, kas nendes ettevõtjates, kus isad on firma asutanud või vanaisadki võib-olla, on nagu sellised noored ka tänapäeval juba firmasid üle võtmas? Selge pilt. Mida tähendab mulle kuulumine ettevõtjate ühendusse? See on selline ühine asi ühendab, et ettevõtjad nagu peaksid ikkagi
koostööd tegema ja koos midagi tegema ja kui ettevõtjatega koos ühes nii-öelda mittetulundusühingus oles, siis sa saad nagu nendega koos ikkagi sama mõtteviisiga sama asja teha, et mis ettevõtjad nagu inspireerib, et see on nagu väga tervitatav, et selline asi on tehtud, et Märjamaa ettevõtjate ühendus on väga palju aidanud mind nii-öelda ütleme siis uute mõtetega ja uute kogemustega. Parim asi, parimat asja ei tohi öelda, aga mis on parim asi selles ühenduses? Parim asi tegelikult on sedasi, et me saame nii-öelda koos ettevõtjatega käia erinevaid ettevõtteid vaatamas. See on nagu ja erinevaid tegevusi nagu koos teha, et see on nagu kõige parem asi, et vaata ettevõtjad mõtlevad nagu enam-vähem samamoodi ja siis sul ei ole vaja mingit jalgratast leiutada seal, et kuidas nüüd mingisugune asi peaks olema, et siis sa nagu lennult nagu saad nendega nii-öelda kontakti, et selles mõttes ei ole mingisugust nii-öelda A-st ja B-st alustamist, vaid kohe võib C juurde minna, et asi on nagu nii-öelda pooleldi juba tehtud, kui ettevõtjatega koos midagi teed. No, pigem on ta toetanud nii-öelda ütleme sellist, ütleme, mida siis võiks oma ettevõttes, kuidas teha ja mismoodi siis võiks oma ettevõtet nagu arendada ja edendada ja pigem on siis nagu võimalus teiste ettevõtjatega probleemidest rääkida, teiste ettevõtjatega koos arutada, et kuidas mingisugust probleemi lahendada. Et see on nagu selline oluline asi selle mittetulundusühingu juures ja kindlasti on ta aidanud nagu pingemaandust, et kui sa ikkagi suvel lähed ettevõtjatega ütleme suvepäevadele koos, siis on sul midagi seal koos teha, et sa ei pea nii-öelda igat A-d ja B-d selgitama, vaid sa saad nii-öelda samas mõtteruumis olla nendega koos, et ei pea nii-öelda ütleme üle mõtlema, ja samas on väga hea, kui keegi saab sinu mõtetest aru. Meeldejäävad hetked on väga palju, et pigem ikkagi sellised no ütleme niimoodi, et hakkame siis sedasi A-st ja B-st peale, et koolitus nii-öelda üritused on väga okei tulnud, et miskipärast Märjamaa ettevõtjate ühendus oskab leida selliseid häid nii-öelda mentoreid või häid nii-öelda koolituse korraldajad, kes suudavad nagu hästi seda nii-öelda ettevõtjateni inspireerivalt oma nii-öelda koolitusi läbi viia. Ja ikkagi Eesti tipptegijaid on Märjamaale esinema toodud, mis on nagu väga tervitatav, et asjadega peab kursis olema. Ja mis see küsimus seal oli? Mäletage ära. Mis see kõige meeldejäävam? Meeldejäävam. Oi, meeldejäävaid asju on siin üks jagu, et küll on see Ruhnule suvepäevadele sõit, küll on see Setu talus kontvõõraks pulmas käimine, küll on see näiteks kuskil Milanos maailma majanduse näitusel käimine, küll on see Eesti saatkonnas käimine Gruusias, küll on see igasugused muud sellised meelelahutuslikud üritused, et aga samas on
meil ka olnud selliseid ühiseid läbielamisi, mis teinekord nii-öelda ühendavad veel rohkem. Et on olnud ka kellelgi hädasti abi vaja, on saanud aidata ja mõnikord on ka niimoodi, et on kaasa elatud mõnele abivajale, kes on nii-öelda mõne probleemi otsas ja siis on hea meel, kui tal on asjad õnnestunud, siis saab ise inspiratsiooni võtta, et kuidas mõnda asja teha. Bussitranspordiga oleme tegelenud 30 aastat, saab kuskil 30 aastat. Tegelikult oleme nagu suurim koostööpartner on ikkagi Märjamaa vallavalitsus. Nii. No kuna me oleme väike ettevõte, siis on nagu tore, et ka saad kuskile kuuluda ja teistega suhelda, olla nagu võrdsega. Parim asi on selles ühenduses kindlasti inimesed ise. Parim on see osa on need inimesed, aga asjad, mida me oleme koos teinud nendega. Ütleme, nagu Andres juba seal rääkis, et mis me kõike oleme teinud ja tegelikult me olemegi neid teinud ja need ongi toredad. Ütleme selles mõttes, ega ta ei ole rahaliselt aidanud, aga kuna ma teen sellist spetsiifilist teenust pakun, siis tegelikult väga paljud, ka ühenduse liikmed on minu teenust küsinud ja oleme koostööd teinud, et kui nendel läheb hästi, siis läheb ka meil hästi. Ja nii on. No ikka olen leidnud ja ma arvan, et ka on mind läbi selle MEP-i tutvustatud, teised MEP-i liikmed on võib-olla soovitanud, ma isegi arvan nii. Äge. No
ma arvan niimoodi, et ikkagi reisid arvatavasti võiksid need reisid olla, et me näiteks Dubais käisime, me käisime seal Dubai Expol. Meid ei olnud palju, sellel korral ei olnud palju, 12, tavaliselt oleme 30 käinud, aga siis meid oli 12 liiget seal ja see oli, ma arvan, et eriti selline kokkuhoidev ja nagu üks mees olime seal. Pikka iga, uusi liikmeid ja selliseid toredaid üritusi, ma arvan. No loodetavasti 5 aasta pärast, võib-olla 5 aasta pärast oleme jälle samas Märjamaa rahvamaas, tähistame 30. juubelit, aga loodetavasti on ka uusi liikmeid tulemas. Ma loodan vähemalt seda, et ega meie oleme siin enam-vähem olemegi see 25 aasta olnud, et asutaja-liikmed olid seal võib-olla tõesti, et kes asutasid, aga me oleme enam-vähem seal ka. Et noh, ma loodan, et tuleb uusi inimesi ja uusi ettevõtteid. Sa ei ole üksi. Kui sa oled väike ettevõtte, siis kindlasti liitu. Kui sa oled suur ettevõtja, mida meil tegelikult ei ole vallas, siis ma arvan, et ikka tasub liituda. Tervist, kas olete juba mõnda aega olnud ettevõtjate ühenduse liige? Tervist, olen küll, aga teise ettevõtjate ühenduse liige. Mis ettevõtjate? Raplamäe ettevõtjate. Väga tore, väga tore. Milline on olnud teie kõige meeldivam koostöömoment just Märjamaa ettevõtjatega? Eelmise aasta maikuus, nagu ma mainisin, kardivõistlus. Kardisõidus Aravetel. See on minu kodunud kilomeeter maad. ja kes võitis? Sõprus. Sõprus, no seda ma usun, jah. Seal on enamus autosi katki kogu aeg, aga sellised töistest kokkupuudetest rääkides, kas on nagu siukest, et nagu mingit asjalikku koostööd ka? No kindlasti on. Liikmed on palju, liikmed omavahel suhtlevad, need ei käi läbi kuskilt niimoodi kõrgematest, kõik on oma algatus. Selge pilt. Nii, vallavanem ma sain aru, jah. Väga tore vanem. Nii, ja küsimus vallavanemale. Kui hea meil on vallal, et on olemas siukene organisatsioon nagu ettevõtjate ühendus? See on puhas rõõm ainult ja annab kasu nii vallale kui ettevõtjatele ju endale. Et meil on väga-väga hea meel, et selline partner vallal on. Teeme koos samamoodi projekte, et vald on alati ka partneriks, toetab omalt poolt MPÜ-de vooru kaudu rahaliselt ja nüüd sellel järgmisel nädalal, see on neljapäeval, on järgmine ettevõtjate ühenduse poolt korraldatud selline vestlusõht Raivo Orega Märjamaa raamatukogus, nii et kõik on oodatud. Aga kas te üldse kuulate ka, kui need nüüd oma ettepanekutega tulevad teie juurde ja nagu arvestate ka nendega või? No siis, kui on... Kas nad üldse tulevad oma ettepanekutega? Me oleme teinud ühe ettevõtjate ümarlaua koos, et vaadata valla poolt ja või siis vaadata ettevõtjate poolt. Alati tuleb ju leida sealt kesktees, nii nagu ma ütlesin, et ettevõtjate poolt töökohad, valla poolt elukeskkond ja elu on ilus. See oli nüüd küll kenasti öeldud, ja et ettevõtja tahaks siia seda töökeskkonda luua, eks ole, selleks peab see elukeskkond ju hea olema. Kuidas teie vallal on, kas siia nende ettevõtjate juurde käivad töötajad on nagu kohalikud või tuleb väga palju ka väljast poolt? No uue ettevõtja puhul on ikkagi see, et tööinimesi, neid, kes ikkagi saaks rakendust koha peal ei ole, et meil, kuna meil Tallinnale suhteliselt lähedal, siis siit ju Tallinnasse on kiviga visata, et väga paljud sõidavad hommikuti sinna suunas tööle, aga kui need samad töökohad oleks meid kodus, ma arvan, et nad ei teeks seda hommikust sõitu. Selge pilt. Nii, liigume edasi. Nii, ja siin mõned sõnad ajame juttu ka, siis kaua aega võib olete ettevõtjate ühenduses? See on pikk jutt, aga ma arvan mingisugune, ikka peaaegu algusest peale. Ja millised on olnud kõige rõõmsamad hetked selle ühenduse ajal siis? Üks kõige rõõmsamad on ikka need lõbusad üritused, peod ja reisid ja asjad, et see on nii. No kui oleks vajadust iseloomustada seda 3 sõnaga seda teie organisatsiooni, siis millised need võiksid olla?
sõbralik seltskond, mõttekaaslased, eks ole, ja toredad inimesed. Kui on vahest äris väikeseid, ma ei tea, probleeme või küsimusi, ütleme siis nii, ei pea alati probleemid olema. Kuidas midagi teha, kuidas paremini lahendada? Kas oled leidnud sihukest nõu oma ühendusliikmete hulgast? Absoluutselt, minu tegevusvaldkond on selline, kus ma teen päris otseselt koostööd oma nii-öelda ettevõtetest sõpradega, nii-öelda puit ja selline teedeehitus ja see kõik läheb nagu maakohas peale ja siis selles valdkonnas on väga suur koostöö. Ja too kohe üks konkreetne näide. No näiteks Kersipuu Agu, kes oli ka nomineeritud siin, tema teeb praegu laudakatust. Ehitajaks on Andres Jõesar ja puitmaterjal on minu poolt sinna viidud, nii et täiesti ahe. Ideaalne näide sellisest piirkondlikust koostööst. Absoluutselt. Väga tore, aitäh. Nii, vaatame edasi. Kas siin on ka ettevõtja? Nii, pühib siis kapsa suunurgast ja teeme paar sõna juttu. Väga tore. Kui kaua aega olete ühenduses liiga olnud? Ega ma pole arvestust pidanud, aga vaatasin pilte, siis 2007 olin seal pildi peal. Järelikult siis juba päris 18 aastat või midagi nii. Päris ilus nägin välja, jah. Meil olid ilusad egoonid ajad. No nii, millised on olnud, kas on olnud kunagi ka põhjust, et siit ühendusest peaks lahkuma? Ei ole olnud põhjust. Ei tunnet sihukest ei ole. Mis ma seal ikka liiga olen? Ei ole, see on ikkagi, ega me ei olegi siin mingi kasu pärast keegi, et me oleme ikka siin põhiliselt ju hea seltskonna ja tuttavate pärast ja saame oma asjad auru välja lasta, kui me kokku saame ja nii ta on. Kas piirkondlik koostöö on teil ka kuidagi, aitab kaasa see ühenduses olemine? Ei ikka, kui mingi mure on, et siis ikka ju esimesena võtad siit oma tutvusringkonnast telefoninumbri ja helistad. Et ei hakka kuskilt, ei pea Google'i abi otsima, et võtad ikka lähemad sõbrad läbi. Aga öelge üks konkreetne näide kohe. Kohe üks konkreetne asi, kus tõesti oli mingi kasu. Kasu, konkreetselt ma ei suudagi öelda, aga ise ma tegelen ehitusega, et kui on vaja ehitusasju, siis need inimesed, kes siin tegelevad ehituse või puiduga või nendega võtadki ühendust ja küsid, kas sul on seda materjali või ja kui sa seal midagi ehitad, et kuidas sina teed ja ütleme niimoodi läheb siin. Mis tunne on, kas 10 aasta pärast ühendus veel püsib ja milline tema nägu siis on? Ei ma ei tea, kuidas ühendus välja näeb, kui me kõik keppidega siia kohale tuleme ja eietame. Loodame, et noored tulevad peale, et paistab. Et on lootust, et 10 aasta pärast võiks siin olla selline noorem seltskond? No tahaks loota ikka jah, selle nimel me siin ju elame, et noored saaks üle võtta meie tööd ja tegemised. Tundub positiivne selles mõttes endal? Ikka peab positiivne olema, mis mõttes ei jõua kaugele. Selge, suur aitäh. Miks te kõik ära läksite? Nii, hea küll. Võtame järgmise, kust me siis järgmise vestluspartneri. Siit leiame inimesed. Tere! Tema on ettevõtja või? Oi, tere! Te olete koos ettevõtjad või? Ei ole, peaaegu või? Nii, väga tore. Kas te olete kaua olnud ettevõtete ühenduse liige? Ei ole. 3 või 4 aastat. Kui tore, sihukene värske liige suhteliselt, ütleme niimoodi võrreldes siin 25 aastaga siiski. Mis muljed seni on olnud? Positiivsed. Ja, niimoodi jääbki. Milline on olnud kõige rõõmsam hetk või selline kõige emotsionaalsem hetk? Üldkoosolekud. Kas seal läheb ka vaidluseks teinekord? Pole läinud. Mis seal emotsionaalselt siis saab olla, kui see vaidluseks ei lähe? Ma lihtsalt kogen positiivseid emotsioone, mida inimesed pakuvad. Aga mis lootused või ootused olid teil, kui te otsusite ühenduse liikmeks? Ega tegelikult ei olnudki alguses mingeid ootusi. Pole siiani. Aga miski peab olema põhjuseks ikkagi? Võib-olla see ka, et tutvuda üldse selle ettevõtjate mõttemaailmaga ja nagu sulanduda sellesse massi ja sellesse rolli, et saavutada võib-olla see tunne, et ma olen ettevõtja. Kas läbi ühenduse on see tunne siis paranenud? Ma jään vastuse võlgu.
Vist mitte. Vist mitte või? Aga muidu on tore või? Muidu on tore. Selge pilt. Aga kas on tunne, et selliseid noori tublisid inimesi on veel siia tulemas? Võiks tulla? Võiks tulla. Vähe tuleb, aga võiks tulla. Aga võib-olla, kui ütleme, meie koolides ettevõtlus aina suurem pealekasvu saab, ehk siis tuleb. Selge pilt. Nii, suur aitäh. Nii, teie olete ka juba mõnda aega ühenduse liige või? Mina olen täna siin esimest korda üldse, aga ma olen endine suurettevõtja ja nüüd väikeettevõtja. Aga minu see legenda on selline, et mul on maakodu siin Märjamaal ja ma olen maal siia sisse kirjutatud. Aga ettevõte mul tegutseb Tallinnas, aga kuna ma olen siia sisse kirjutatud, siis maksud tulevad siia. Aga liige te seal ühenduses ei ole või? Ma ei ole veel ei ole. Selge pilt. Täna nagu kompate maad või? Esimene kord jah, ma peab uurima. Kuidas siis seni on nagu muljed olnud? No praegu on niisugune vaikne suhteliselt alguses, aga loodame, et pärastpoole läheb lõbusamaks. No, aga ma mõtlen, et ilusad sõnavõtud olid ja selles mõttes nagu näha, et vist on olnud väga emotsionaalne, positiivne kogu see ettevõtmine siin liikmete jaoks. Tundub nii jah, et väga kursis ei ole nende kohalike ettevõtetega veel. Paistab, et asjad liiguvad. Aga see on küll nüüd ütlemata uhke, et ise küll linnas toimetades olete sisse kirjutatud siia Märjamaale. See on vist väga paljudel siiski, ütleme, kes linnas toimetavad ikkagi nagu auasi, et olla oma kodukohta või sellisesse, kus pärit ollakse sisse kirjutatud. No võib ka niimoodi öelda või tõlgendada seda olukorda. Nii on. No, 5 aasta pärast olete liige? Ei oska öelda, et tahaks olla, aga kas minusuguse tegevusampluaaga siia ühendusse võetakse, ei tea. Selge pilt, aitäh. Nii, no kes meil siin veel ettevõtja? Roosa särgiga mees on ettevõtja, nii. Väga tore. Tervist. Mis ettevõtteid peate? 1. jaanuarist olen palgatööline. Siis ta ei ole ju ettevõtja. Aga olete olnud ettevõtja ja selle ette ikkagi ma saan ühenduse liige? Jaa, me oleme, seda ei mäleta, mitu aastat oleme olnud. Alates 97. aastast oleme ettevõtja olnud. Tegeleme põllumajandusega. Küll on 10 maha, 1 saame. See sama tore lugu ikka, jah. Aga kuidas see ühendus on teie tegevusele emotsionaalset tõuget või positiivset tõuget andnud ka või? Toredad sõbrad ja koos käimised ja ajaviited ja oleme sellest, kui see oli see 98, kui see Taani reis oli, seal käisime ja. Kas see on nagu oluline, et sul on olemas inimesed, kellel on samasugune mõttemaailm, kellega siin samas kodu kõrval sa saad rääkida, võib-olla teinekord jagada muresid, rõõme? Vene vanasõna on niimoodi, et 100 sõpra on parem kui 100 rutsi. Nii et see ühendus loobki need sammused sõbrad. Ja see on ikkagi oluline? Otse loomulikult. No öelge üks konkreetne koostöö, mis te näiteks olete teinud siin mõne ühenduse liikmega? No võtame see sama Andres, rahakurnaja, ehitaja meil. Igasugust asju meile teeb ja mida iganes. Ja soovitan teistele ka. Selge, nii et ikkagi on vaja seal mingit ehitust ette võtta, sa leiad seal ehita ikkagi oma liikmete hulgast. Täna ütleme niimoodi, et iga mees teeku seda, mida ta oskab. Kes on põllumees, kes on ehitaja, kes on bussijuht, iga mees teeb seda, mida ta tahab. Ja kui sul on tarvis teise mehe teenust, siis võtad ikka selle sõbra. Õige. Aga kas teie töö teeb teid õnnelikuks? Töö teeb õnnelikuks, millal sa õnnelikuks saad? Ma ei oska ütelda, kas ta õnnelikuks teeb, aga ütleme... Pakub rahulolu. Tead, nagu liiga palju on seda tööd. Nii et ma ei ütleks, et Eestis nagu majanduslangus oleks. See on nendel, kes seal Toompeal istuvad. Nendel on majanduslangus. Teil see silma ei torka? Ei, liiga palju. Selgelt. Nii, no liigume edasi. Kus me siis võtame järgmise laua? Nii, tervist. Kes on ettevõtja? Kus sa hiilid nüüd siis? Kõik nad on. Temaga me juba rääkisime. Nii, ettevõtja. Tema juttu me juba kuulsime. Minu
emotsiooni juba kuulsin. Selge, nii, oota, kellega me siis räägime nüüd? No nii, nii, sinuga, väga tore. Ja, mis ettevõte on? Juurimaa Tall. OÜ Juurimaa Tall. Juurimaa Tall. Millega see täpsemalt tegeleb? Tegeleme hobustega, lastega, ekskursioonidega, matkadega, laagritega. Ohoo, kas siinse ühenduse liikmed on teil kõik juba külas käinud? Jaa, on külas käinud. Ja millised on olnud arvamused? Ma loodan, et positiivsed. Selge, kas teie ettevõte kasvab või kahaneb? Vastavalt olukorrale. Tuleb ühesõnaga ajaga kaasas käia ja jälgida ajaseisu. Millised on olnud kõige helgemad hetked siin ühenduses olles? Siin ühenduses helgemad hetked, see sama ongi. Praegu on ka tore hetk. Ühesõnaga koos käimine, ühine murede rõõmude jagamine. Öelge üks konkreetne koostöö mõne ühenduse liikmega, kus on tõesti, olete, ma ei tea, teinud midagi ühiselt, saanud nõu, abi? Koostöö, ei olegi, kes meil siin on, kruusaga tegeleb, kui on vaja auka täita, tuleb kohe killustiku koorel tee peale ja ongi probleem lahendatud. Nii et sul on olemas need kohalikud kontaktid, et see on nagu suur eelis? On. Et sa ei pea nagu kauplema, võtad kõne, tuttavad otsas, kuule mul mure, ei pea järjekorras ootama, tehakse üle töötunnina ära. Jaa, just nii. Väga hea, ilus. Nii, ja nüüd siis räägime sinuga ka. Nii, tule nüüd siia, nii, nonnukene, nii, millega tegelete? Raamatupidamisteenused väikefirmadele. Väga tore. See on see, kes nagu peseb asjad puhtaks, ütleme nii. Ei, pigem peab arvestust väga ausad ja... Igal juhul. Jah. Aga kas siinses ühenduse hulgas on mitmeid kliente? Ütleme, et mõned on nii 2 kuni 3 vahest. Kas see, kui sa pead oma kliendiga koos näiteks kuskil peol või lõbureisil olema, kas see nagu on vastupidi, on see hea või mitte nii väga? Mina ei näe probleemi, sest et suhted on normaalsed, siis eelmisel reisil isegi suutsime ühes toas olla ühe kliendiga. Et ei ole probleemi. Selge pilt. Aga millised on kõige helgem hetk, võib-olla kõige meeldejäävam hetk siin selle ühenduses olemise ajal? Neid hetki on tegelikult võib-olla isegi mitu, aga mina kõige rohkem ikkagi naudin ühiseid väljasõite. Et näiteks Milano Expo oli väga huvitav minu jaoks. Samuti päris põnevaid koolitusõhtuid oleme koos teinud. Jah. Koolitused, sellest pole veel keegi rääkinud. Ja mis koolitused näiteks? Kohe kasutan juhustada reklaami. Palun tulge kõik järgmisel neljapäeval on härra Raivo Vare Märjamaa raamatukogus esinemas ettevõtjate kutsel. Et kõik ootame rohket osavõttu. Selge pilt. Paneme kirja. Nii, tore. Aitäh. Mina olen Jaanus Ajats. Ettevõtte nimi on Mõisamaa PM. Tegeleme põllumajandusega, peamiselt taimekasvatusega, teraviljakasvatusega. Ja mina olen ka üks nendest liikmetest, kes ei ole Märjamaa vallast, vaid olen endise Nissi või siis Saue vallast. Et jah. Mulle tähendab see kuidagi head seltskonda, sihukest tuge ja ka kindlasti mingitel momentidel olen saanud koostööpartnereid, olen osalenud koolitustel, mis on põnev ja uusi tuttavaid. Ma arvangi, et parim asi on ühendusliikmed. Et see on hea seltskond, sõprusseltskond ja sa saad seal rääkida oma erialaseid asju ja sa saad kuidagi uusi kogemusi või nõuandeid. Et see ongi see, et kokkusaamised, mis meil on, kas need on reisid või on need koolitused või ükskõik mis on või kas või discgolfi mängimine, siis saab ka kindlasti rääkida muudest asjadest peale sellest, mis me sinna kokku tulime, vaid ka oma asjadest ja see on vahest need jutuajamistest on vahest isegi rohkem kasu kui see, miks me kokku tulime. Eks mul on ühenduse liikmete seas ka koostööpartnerid.
et no arvatavasti on ka see ühendus aidanud meie koostööd parandada, ma arvan. Ja kindlasti need koolitusõhtud, mulle meeldivad tegelikult väga need majandusalased koolitus, et need on põnevad ja ikka sa paned midagi kõrva taha ja saad võib-olla uusi teadmisi ja nii need kaudsed asjad võib-olla on, et see võib-olla ei ole otseselt rahaga mõõdetavad, aga sealt see kasu tuleb, ma arvan. No, ma arvan, see on eelkõige ikka siuke hea seltskond, siuke hea ja sõbralik seltskond, et alati inimestel on ju nii, et nad peavad kuhugi kuuluma, et sa ei saa nagu üksi olla, et siis see kuulumine kuhugi, ma arvan, see on oluline ja kui sa kuulud kusagil heasse seltskonda ja noh, see ongi tähtis. Veel hetke. Noh, ma ei tea, ma ei oska ühte välja tuua, eks muidugi meie reisid on meelde jäävad, siis väga põnev oli ka käia Vigala piirkonnas tutvumas Vigala kutsehariduskeskusega ja ettevõtetega seal kandis. Mul see päev on kuidagi väga meeles, see oli väga tore päev minu meelest. Ja ega siis need koolitused ja jõulupeod on alati, kus tahaks osaleda ja need koolitused ka, et niisugust meeldejäävat päeva ma praegult niisugust suurt laksu ei ole olnud, kõik on torelt. No ma usun, et ikkagi ühendus toimib edasi. Seda kindlasti. Aga ma näen, et seal on ikkagi uusi põnevaid koolitusi ja põnevaid reise ja need reisid ongi tegelikult selles mõttes ka ikkagi põnevad meil olnud ju, et me oleme ikkagi seal reisidel neid ettevõtteid külastanud seal välismaal. Et ega need on ka tegelikult huvitavad olnud, et kas sealt nüüd otse midagi ära tuua on, aga ma arvan, et niisugused kogemuse vahetused jätkuvad, seda ma küll loodan, jah. Noh, ma loodangi või soovingi, et nad pikalt kestaks. Siis ma sooviks kindlasti uusi liikmeid, uusi ja noori liikmeid. Et see ettevõte ikkagi, nagu eelmine küsimus oli, 5 aasta pärast kestab, siis ma arvan, see on kõige olulisem, et uusi noori liikmeid. Et mulle tundub, et liikmeskond on juba seal maal, et peaks tulema uusi noori. Et seda küll soovin ettevõtted ühendusele. Kui ma soovitaksin, siis seetõttu, et sealt saabki võib-olla uusi kontakte siin lähedal enda ümber, uusi ettevõtetega, kellega koostööd teha. Seal on väga hea neid tundma õppida, potentsiaalsete koostööpartnerid. Ja soovitangi sellepärast, et seal on ka põnevad koolitused kindlasti. Ma arvan, see on väga oluline. Ja ongi selline, ma arvangi, et selline kogukonna asi ettevõtluses on ka oluline, et võib-olla praegult on läinud nii, et sa pead leidma kõige odavama ja kõige popima ja asja, aga tegelikult see ettevõtluses see kogukonna asi on ka oluline. Et see viib ka edasi. Aivar Kivissaar ja ettevõtte Viiast Top Invest, tegelen toitlustuse, majutuse ja meelelahutusega. Tähendab suurema seltskonnaga Märjamaa ühist ettevõtmist.
ühendus on jälle ühised koolitused, mis üksipäini tundub juba raskemat seltskonnaga on koos meeldivam ja lõbusam koolitusi teha. No konkreetselt mind aitas väga hästi, kuna tulin Märjamaale tundmata siin ühtegi inimest, siis oli ühendus just loodud, oli selle kohta reklaam ja mulle avanes väga hea võimalus ühendusse astumisega tutvuda väga paljude kohalike ettevõtete ja inimestega. Ja kahtlemata kindlasti, kuna tegelen toitluste meelelahutusega, siis ka nii olen suutnud ka oma poolt pakkuda kohaliku teistele ettevõtetele head koostööd antud valdkonnas. Vägev. Kahtlemata kas suvepäevad, koolitused, liitu meiega ja su konkurendid hakkavad sind kadestama. Uhkevalt, veel uhkevalt, kui praegult on. Palju häid kordaminekuid ja ettevõtmisi. No millega tegelete, alustame sellest? Kõigega. Tegelen kõigega. No niimoodi ei saa. Me just ühe ettevõtjaga rääkisime, see ütles, et iga kingse peab ikka oma liistude juurde, siis on kindel, et läheb hästi. No jaa, aga see on esimene vastus, sellepärast, et see nagu iga liistu juurde jäämine on pärast, et esialgu on ikka kõigega. Selge pilt. Nii, et ma saan ikka põllumees. Just, täpselt. Küsi, mis teil peale põllumehe veel on, mis hoonete omab ja mis on toimub? No nii, ja ma saan aru, peale põllumajandus on veel mingid kõrvalärisid, mis siis veel on? Ma tahtsingi öelda, et kõigega sellepärast, et ka kultuuriga. Ja, meil on kultuurimaja, et järgmine kord võib-olla kutsume sind küll äkki. Väga tore, mis kultuurimaja? Väiküla kultuurikeskus. Väiküla kultuurikeskus, ma olen seal käinud. No ma räägin, ma sellest räägin, mul on oma kultuurimaja juhataja, kes on, ma ise ei hakka kutsuma, kultuurimaja juhataja teeb sulle nii-öelda ettepanekud. Väga tore, seal, et see on niisugune ütleme, toetusel siis kultuurimaja. Et mul on viimane kogemus sellest, et just täna rääkisin kultuurimaja juhatajaga, et meil tuleb Ernst Jong tuleb oma suvepäevasid pidama. Ja nad juba tulid teist korda vaatama. Kas see koht sobib ja tulid nagu läbi rääkima ja kõik üle vaatama. Alul käis üks inimene, nüüd käis 3. Et see on ikka väga põhjalik ettevalmistus. Et kultuur, et põllumajandus võib ka ju rääkida, aga kultuur on vist veel põhjalikum sellepärast, et neil ei ole lihtsalt midagi teha, ma arvan, asi on selles, et selles mõttes vaata, lehma lüpsad iga päev ühtemoodi. Täpselt ühtemoodi kogu aeg. Aga kultuuri, et üks tab ühesugust pidu on ja täna siin on sul ju, vaata, ühed esinejad on ju. Sa lähed teise kuskile seda pidu juhatama, on teistsugused esinejad. Seda arvate teie, tegelikult et esinejad teistsugused, pidu on ikka samasugune. Ei ole. Vaevalt sul teisel peol on Märjamaa muusikakooli selles on õigus, jah. Aga hea küll, rääkides ka ühendusest, et mis reaalselt sükest rõõmu on teile see ühenduse olemine toonud? Mulle tõi suurt rõõmu, kui ma sain eelmisel aastal korraldada oma ühenduse liikmetele jõulupeo. Nii? Ja kutsusin esinejad, tantsijad, värgid ja tegime väga puhke jõulupeo. Ja see oli selles mõttes nagu selline kõrgetk? Loomulikult, sellepärast, et sa kutsud ikka oma ühenduse liikmed, ettevõtlus on üks asi. Teine asi on emotsionaalne pool, on ju siis, see nii-öelda nagu tänagi siin on ju selline, tööle peab ka lõbu kaastada. No ma saan aru, et selles ühenduses olemine ongi nagu 2 poolt. Et üks on see emotsionaalne, miks siin inimesed on, et see toob neile rõõmu. Ja teine pool on see, et tõesti oli hea teada ka kohalik ettevõtjad ja teinekord teha vajalikku koostööd. On niisugust vajalikku koostööd ka see ühenduse liikmetele toonud? Ikka sellepärast, et meil on ju erinevad ettevõtjad,
kõik ei ole põllumehed, siin on ju ka ehitajaid, samas Andres, mul kutsun tead ehitama, tule tee, on ju, et no ütlen, kuidas sa ei tule ühenduse liikmele või selle ühenduse liikmele nagu appi, ja appi on ju, noh, et pane mind järjekorras ettepoole, noh, tead, no ikka, no ei saa ju, noh. Ja on nii läinud. Peab ikka suurelt avaldama. Ja, aga nüüd üks konkreetne koostöö näiteks, mis on olnud ühenduse liikmetega, mis on niisugune olnud hästi positiivne. Tegelikult ongi Andres on käinud meil ehitustöid tegemas. Kui, no ütleme päris, ennem oli nagu see natuke huumor ka, aga päris tõsi, et Andres on käinud meil tegemas ehitustöid. Ja materjalid on võetud? Eks ma proovin ikkagi leida odavamaid lahendusi, et töö võtan Andreselt, materjalid... Kohalikud ettevõtjad või siis kuskilt mujalt? Ja ma tean, et siin üks Raivi veel müüb puidumaterjali, et kui vaja, siis temalt. Ikka saab, jah? Ikka saab. Selge pilt. Nii et igal juhul isegi niisuguse suurettevõtjana on siin, ütleme, mõned on siin juuksurisalongi pidanud. Siin on palju suuremaid veel, ma arvan, et kui mina, aga jälle jah, et siis veel, et saab inspiratsiooni. Härra Ago Kirsipuu ütles ükskord mulle siin ühel üritusel, et siis kui mul veel karja ei olnud. Et noh, lugupeetud põllumajandusettevõtted, kellel oli põllumaa, viljakasvatus, karjakasvatus, nemad nagu pidasid omaette seal väikest arutelu nurka. Ma läksin ka nende juurde, et Ago ütles, et mis asja tuleb, sa pole päris põllumees, sul karja pole. Ja vaat sealt see inspiratsioon tuli, et tuleb kari osta. Ma ei tea, kui nüüd igast sõnast niis kinni võtta, siis sa saaks üldse hakkama eriti elusega. Tänu Agule pidin karja ostma ja niimoodi ükskord ütlesin, et mul on 3 kord suurem kari, et mis sa pops siia tuled. Pops tuled härradega rääkima. Väga tore. No aitäh. Olen Eneli Niinemäe ja ettevõtte nimi on Imeline OÜ ja teen inimesi imeliselt ilusaks, ehk siis olen juuksur. Kuulumine ettevõtjate ühendusse tähendab minu jaoks teiste ettevõtjatega võib-olla arvestamist, tundma õppimist, avastamist, arenemist. Mulle meeldivadki need ettevõtjad ise, need inimesed, kes seal ettevõtetes on, et minu jaoks on nad selles mõttes igaüks eriline ja äge ja igalt inimeselt on midagi õppida ja tore on see, et aastatega on saanud meist justkui sõbrad, et mis on hästi tore ja positiivne. Ma arvan, et MEPU ühendus ikkagi selles mõttes on nagu toetav ettevõtjana mulle, et annab võib-olla julgust rohkem tegutseda, julgust inimestega suhelda, julgust pöörduda võõraste inimeste poole, ettevõtjatega rohkem läbi saada, reisid ja koolitused on meid nagu rohkem tuttavaks teinud, et üksi toimetades ma arvan, et seda ei saa või ei suuda. Ma arvan, et see ühendus ongi pigem nagu sihuke piirkonna kokkuhoidmine või kokkukuulumine minu jaoks vähemalt. Et need ettevõtjad on üheskoos ja toimetavad koos ja pigem on see, et mitte nad ei tegutse koos, vaid nad võtavad koos aega maha või veedavad aega koos, selles mõttes, et tulevad sellest rutiinsest elust välja, et minule meeldib nagu see ettevõtte ühingu puhul. Kliente olen ma ühingu kaudu kindlasti leidnud, koostööpartnereid ma ei saa öelda, et nii väga,
aga samas küll jaa, ma olen teiste juuksuritega ikkagi selles mõttes saanud läbi ühingu rohkem tuttavaks, saanud võib-olla nõu küsida. Et mingis mõttes küll jah, ikkagi koostöö, jah. Lõbus. Ma arvan, et ühised väljasõidud, kas need on siis koolitused või reisid, et minu enda jaoks üks kõige ägedamaid reise Mepuga on olnud Gruusia reis. No kindlasti on ta Märjamaal endiselt, aga ma usun, et liikmeid võiks meil olla 5 aasta pärast 3 korda rohkem kindlasti. Ma arvan, et rõõmsat meelt ja võib-olla innovaatilisi ideid äkki rohkem. Mina kutsuksin teisi ettevõtteid liituma just nimelt sellepärast, et nad tuleksidki sellest oma ettevõtlusest välja ja näeksid midagi muud ja toimetaks teistega koos. Et mulle meeldib see koos tegemine, koos loomine. Minu nimi on Raivi Laaser ja minu ettevõtte nimi on Laaser ja Puit osaühing. Et Varbula kandis ma tegutsen Märemaa vallas. Ja ise olen siis juhatuse esimees selles ettevõtmises ja juba 2003. aastast tegelen siis sellega. Ettevõte alustas puidu töötlemisega mingil määral, praegu ka veel tegeleme siin puidu töötlemisega, aga siis teine põhiharu on teedeehitus, et ma olen ise teedeehitusinsener ja tegelen sellega. Siis maakonna piires ega niisuguse väiksema tegijana kaugemale nagu ei küünigi ja polegi tarvis, piisab siin sellest Märjamaa vallas küll, siin on tööd küll ja küll. Ettevõtete ühendus on selline tore organisatsioon, kus me saame siis nii-öelda omasugustega koos suhelda, kes mõtlevad sama viisi nagu minagi ja siis need mured ja teemad on ühised ja selles mõttes on nagu tore, et ega need ettevõtluses niisugused mured on kõigil üsna ühesugused ja probleemid ja seadusandlus ja nõnda edasi, aga tore on omasugustega rääkida, kellel ei pea sisse juhatama pikemalt teemasid, kes mõistavad sind siis nagu ja meil on tore, me ei räägi ainult tööasjadest, me ikkagi nii-öelda oleme lõbusad ka koos ja käime niisugustel rahvaüritustel ja pidudel, et see ei ole mitte niisugune ainult mure ja nutulaulu koht, et see on ikka pigem selline fun, ütleme nii. Parimus asjaks ongi ilmselt see, et ta on selline vabas olekus ja selline suhteliselt vaba organisatsioon, ta ei kohusta sind millekski ja need omavahelised suhted ja tutvused siin oma maakonnas nii-öelda äri ajada omavahel, et see on tegelikult palju aidanud äridele kaasa, et me teame nüüd paremini läbi selle organisatsiooni, mis siis meil kohapeal pakkuda on, eks ole. Ja siis milleks minna kuskilt kaugelt firmasid tellima, kui oma inimesed teevad siin samas lähedal sama asja ära ja see lõpuks tuleb kõigile soodsam. No täpselt nagu ma ütlesingi ennem, et sellel asjal on just see mõõde, et me tellime teenuseid omavahel või siis vastastikku siin lähedal pakume teenuseid üksteisele ja nii ongi, et näiteks täna pakun puitu ehitajale, oma valla ehitajale, kes ehitab oma valla inimesele laudakatust ja see ongi kõige parem näide, eks ole. Transport lühikene, kõik
saavad teenuse kätte omadelt inimeselt suhelda lihtsam, ei ole mingisuguseid petuskeeme, eks ole, et keegi võib kuskil kedagi nii-öelda üle lasta. Niisugune moodne sõna, eks ole. Või ütleme nii, et selline usaldusväärne kauplemine, mis on stressivaba. Ühendus, ma ei ütlekski nüüd, et see materiaalne väärtus nii kõige tähtsam on, eks ole, et selles suhtes, et on ka selline vaimsed ühised väärtused ja nende niisugused leidmised, omavahel olemised ja lihtsalt sellised, ütleme need õppekogunemised ja sellised, me lülitame siis üldse tööst ju välja, et me suhtleme siis vabalt omavahel ja omasugustega me oleme ka kusjuures niimoodi põlvkondadega kuidagi üsna eakaaslased või nii väikeste vahedega, et selles suhtes on nagu väga tore jälgida üksteist, kuidas keegi areneb ja kuidas keegi on ja nii on. Ei, absoluutselt, selles mõttes ma olen kindlasti leidnud koostööpartnereid ja kliente, et tegeleme niimoodi üksteisele teenuse pakkumisega, mis kellelgi vaja on, et ei, mina suhtlen küll väga palju. Võib-olla mul on selles asi, et minu teenus sobib kõigile, et teid on kõigil vaja, eks ole, neid on vaja sättida, puidumaterjali, maju kõpitseda on ikka ka tarvis, et ütleme niisugused kättesaadavad asjad ja ütleme igal juhul. Ma arvan, et sellel ühendusel on oma koht siin elus ja ta on asjakohane. Küllap need niisugused meeldejäävamad hetked ongi nendelt õppereisidelt, kus me oleme koos niisugusel ühel lainel ja võib-olla siis niisugusel pidulainel võib-olla isegi võib öelda ja ikkagi sellised mõnusad suhted, mõnusad inimsuhted. Ega siin mingisugust suurt tiigrihüpet ei toimu, ma arvan, et kui see ettevõtete ühendus samal kujulgi eksisteerib, see on juba suur asi, et selles mõttes, et ikkagi samamoodi need avalikud teabepäevad, loengud siin kohalikus raamatukogus, kus me püüame siis nagu inimesi kokku tuua ja see on kõigile avatud, harida neid teatud ühiskonnas sellistel valusatel päevateemadel, et eks ta selliseks toetavaks ja ühendavaks organisatsiooniks peakski jääma, nii kui ta praegu on olnud. Ma juba ütlesin oma sünnipäevasoovid nagu ära, et ma soovin ikkagi elujõudu ja pikka iga sellele ettevõtete ühendusele, aga kindlasti on see, sõltub sellest eestvedajast, et see väsiks, et alati üks organisatsioon suudab eksisteerida nii kaua, kui on temal eestvedajaid ja Andres on sellega suurepäraselt hakkama saanud, üks ütleme parimaid juhte praegu. Ma ei väida, et neid ei tule kuskilt mujalt veelgi, aga tema on saanud nendes tingimustes väga hästi hakkama. Ei, selles mõttes, et eks iga inimene peab ise ära tundma selle, kuhu tema tahab kuuluda ja leidma sellise koha, sellise organisatsiooni, kus ta tunneb ennast mõnusalt, et ta on nii, et tal on nii-öelda organisatsioonile midagi pakkuda ja et ta saab ka ise sellest midagi, et kedagi niimoodi siia sunniviisiliselt ei ole ju kutsutud või ütleme kohustust see ei oma, aga ma arvan, et me oleme populaarsed selles mõttes, et inimesed tulevad varem või hiljem ikka meie juurde, et nad näevad, et see on selline mõnus koht, kus nad saavad nii-öelda omi muresid oma mõttekaaslastega arutada ja ilmselt ka siis need lõbusamad hetked nii-öelda ka vaba aega veeta mingil moel, kuigi neid ju niimoodi protsentuaalselt väga palju ei ole, aga need üritused, mis on ikkagi kvaliteetsed.